le laboureur soldat. Laboureur, il n'était, ne voulut jamais être, que laboureur. Un beau laboureur, lent et doux, et fort comme ses bœufs, qu'il aimait entre tous. Leur bouvier, et venait être docilement maître, dès son premier appel, leurs cornes et leurs coups, sous le dur joug au bois de hêtre. À 20 ans, il dut les quitter, étant conscrit, mais, libéré, vers eux, il revint à la hâte, et dès le lendemain de son retour, reprit, avec eux le labeur qui soulève, pétrit, et repétrit le soie comme une bonne pâte, dont le blé futur se nourrit. Un soir qu'il leur chantait le vieil air sans parole, qu'ils comprennent fort bien et qui rythme leurs pas, et qui les fait marcher encore quand ils sont là. Au petit clocher bleu soudain, les cloches folles s'agitèrent dans un furieux branle-bas. Surpris, ils s'arrêtent. Est-ce un glas? Non. Le gai carillon des veilles de dimanche? Non plus. Quelque incendie? Ah, cher, et partout, des gens courent. La guerre, on mobilise. Au bout du sillon brun, le laboureur lâche le manche, dételle. Adieu, mais peu. Il part, et le 3 août, il labourait pour la revanche. Il porta le fusil et le sac vaillamment, mais sans fanfaronnade et sans emballement, se battit à Namur, fut blessé, guéri, fut blessé de nouveau. Puis, comme nul n'évite sa destinée, alla périr obscurément dans cette presqu'île maudite. Sur un sol ingrat sans verdure et sans eau, sous la soif et la faim, les obus et les balles, tant de pauvres enfants, des meilleurs, des plus beaux, ainsi qu'au grand soleil des épis sous la faux, si follement, si loin des campagnes natales, tombèrent dans de vains assauts. Mon laboureur qui tant aimait son coin de terre, ses genêts, ses prés verts et ses coteaux herbeux, et la source où, le soir, il abreuvait ses bœufs, et sa ferme, et peut-être, avec crainte et mystère, d'un amour patient qu'il devait encore taire, la fille d'un maître ombrageux. Le voyez-vous mourir longuement sur le sable, là-bas, dans un pays atroce de païens, les yeux martyrisés par l'azur implacable, sans un regard ami de son ciel ni des siens, sans que nul sur sa lèvre, à l'instant redoutable, mais le signe aimé des chrétiens. Pauvre petit soldat, ta mort, dont on ignore l'heure et le lieu, ne t'aura point valu la croix. Que dis-je? Tu n'as même pas celle de bois sur ta tombe perdue que rien ne décore. Et les ordres des jours flatteurs qui font encore qu'on parle de vous quelquefois. Puisse le Dieu que tu servais qui dénombre exactement les morts et sait où sont leurs os, sur le tertre où tu dors mettre au moins un peu d'ombre. Et quand vient la saison où migrent nos oiseaux, faire gémir sur toi les ramiers du bois sombre qui couvrit nos communs berceaux. Et puisse-t-il donner à ceux-là qui te pleurent, mais qui ne doutent pas de l'éternel revoir, la résignation, surtendre de l'espoir, et leur persuader que les jeunes qui meurent, en faisant comme toi simplement leur devoir, double l'ange veillant sur les vieux qui demeurent.